экология предметтэрин холбоһуктаах уруоктарын саҕалыыбыт. Унньуктаах уһун кыһын устата аргыардаах аһаҕас халлаан анныгар төгүрүк туйаҕынан халыҥ хаары хайа охсон аһылыгын булунар, ардыгар айылҕаттан көмөлөһүннэрэр, ардыгар айылҕа эриирдэриттэн мускуурдарыттан сыккырыыр тыына эрэ ордон хаалар, саха омук ырыаҕа, тойукка киллэрбит үйэттэн үйэҕэ бүөбэйдээн, чочуйан, сүүмэрдээн үөскэппит саха сылгыта дьиэ сүөһүлэриттэн биир бастыҥнарынан аатырыаҕын аатырар, тулуурдаахтарынан билиниллиэҕин билиниллэр. Сылгы айылҕа оҕото, сылгы дьөһөгөй оҕото. Кулун тутар ыйга сылгы айыыта дьөһөгөй сиргэ чугаһыыр диэн биһиги өбүгэлэрбит итэҕэйэллэрэ. Ол иһин кулун тутар ыйга итиннэ сыһыаннаах араас сиэри-туому толороллоро. Олортон кылгастык эһиэхэ кэпсиэҕэ Маша Васильева. Дьөһөгөйгө аналлаах сиэр-туом туһунан туран ааҕаллар. Онтон Чаачык күнтэн сылаахсын араастык түбэһэр. Онтон ону билигин быһа барыллаан кулун тутар 21 күнүттэн ааҕаллар. Манна күн-түүн тэҥнэһэр, итэҕэлбит быһыытынан Дьөһөгөй эрии чугаһыыр. Дьөһөгөй сырдааһын таҥарата, сылгы таҥарата, саха таҥарата. Ити кэмтэн сырдык баһыйар, хараҥа кылгыыр өбүгэлэр биһиги өбүгэ дьоммут сэттэ кыталык биэни атыырдаан баран күн кылайбата тахсар сиригэр кыйдыыллара. Ону маны үс үрүҥ таҥастаах, үрүмэччи маҥан аттаах, үүт-аас ураҕастаах үс үрүҥ ойууттар үүрэллэрэ. Бу тоҥ толорулларыгар кулунчуктары атын сиргэ хаайан туталлара. Ол иһин бу ыйы кулун тутар диэн ааттаабыттар. Биһиги өбүгэлэрбит саас уонна сайын холбоһоллорун Саҥа дьыл диэн ааттыыллар. Биирдии саха ыалын балаҕанын иннигэр илин өттүнэн сэргэлээх буолар эбит. Онно дьадаҥы ыаллар киэнэ биир сэргэ буолар эбит, баай ыаллар киэнэ буоллаҕына үс сэргэни туруораллар эбит. Ону үксүгэр буоллаҕына былыргы сэргэлэрин ат төбөлөөннөр оҥороллор эбит. Бу манна оҥоһуллубутун курдук ат төбөлөөх сэргэлэри туруораллар эбит. Ону дьэ биһиги өбүгэлэрбит итэҕэллэрин быһыытынан Үрүҥ Айыы Тойон киһини уонна сылгыны тэҥҥэ айбыт диэн итэҕэйэллэр эбит. Онон буоллаҕына дьэ киниит кыыс сүктэн кэлэригэр киэргэллээх симэхтээх аты мииннэн кэлэр эбит. Оттон уруу буолар кэмигэр буоллаҕына таҥара долбуурун анныгар сылгы төбөтүн уураллар эбит уонна онно дьэ уоллаах кыыс үҥэн-сүктэн дьоллоох олоҕу тосхойоругар көрдөһөллөр эбит. Ити курдук биһиги өбүгэлэрбит дьэ сылгыга уонна сылгы аньыытыгар Дьөһөгөйгө сүгүрүйэ үөрэммиттэр. Так, билигин дьэ сылгы историятыттан кылгастык Наташа Хлопкова эһиэхэ билиһиннэриэҕэ. Түгэр бу туундаралар уонна тыалар оннуларыгар киэҥ нэлэмэс хонуулар бааллара. Ол хонууларга бизоннар, сылгылар, мааманнар мэччийэллэрэ. Онтон мөлүйүөннэр сыл ааспыттарын кэннэ сылгылар өлөн барбыттара. Ол төрүөтэ ол мэччийэр сирдэрэ, хонуулара туундараҕа уонна тыаларга кубулуйуулара буолбута. Сылгылар саха былыргы сылгылар саха сылгытын өбүгэлэрэ буолаллара дакаастаммыта. 1984 сыллаахха Дьааҥы өрүс, өрүс аттыгар үрэххэ биир сылгыны булбуттара. Ол сылгыны үчүгэйдик үөрэтиллибэккэ хаалбыттара. Үөрэтиллибэккэ хаалбыта. Онтон салгыы 1986 сыллаахха Алдаҥҥа түһэр үрэххэ биир улахан маҥан сылгыны булбуттара. Бу сылгы сиртэн баһыгар дылы тыһыынча 170 сантиметрдааҕа. Кини саха сылгытын өбүгэтэ буолара үчүгэйдик дакаастаныллыбыта. Онон саха сылгыта, билиҥҥи саха сылгыта былыргы мөлүйүөннэр сыллар анараа өттүлэригэр эмиэ баар буолара дакаастаныллыбыта. Бэйэтин улахан кылаатын киллэрбит. Бэйэтин билиитин-көрүүтүн, бэйэтин баай уопутун дьонугар-сэргэтигэр киэҥник үллэстэр, республика даҕаны, оройуон даҕаны хаһыатыгар элбэх ыстатыйаны бэчээттэппитин бэйэҕит ааҕа көрө-билэ сылдьаҕыт. Уонна бу үчүгэй баҕайы Ат барахсан диэн кинигэ ааптара Юрий Георгиевич Титовка тылы биэрэбин. Ону дьэ киниттэн кылгастык биһиги саха сылгытын туһунан, сүүрүк аттары бэлэмнээһин, эрчийии туһунан кэпсииригэр көрдөстүбүт уонна бэйэҕит тугу мунаарар, интэриэһиргиир боппуруостаргытын баһаалыста ыйытаарыҥ. Оҕолор сылгы туһунан кэпсиэххэ туох да муҥура суох элбэх киэҥ тиэмэ ити. Манна мин икки уолу тоһоҕолоон бэлиэтим бастаан манна ити бу коневодство сурунаалтан ылбытым баар. Онно ат сылгы барахсан киһи аймахха олоҕун сайдыытын аан маҥнайгы саһархатыттан ылатын киниэхэ эрэллээхтик туһалаабыта диэн. Ити биир этии баар. Иккис буоллаҕына биир биллиилээх Ильян Фолькинер диэн улахан суруйааччы уонна аты таптааччы киһиттэн ыйыппыттар. Дьэ билигин техника үйэтэ буолла. Техника сылгыны үтүрүйдэ. Ол эбит буоллаҕына кэмниэ кэнэҕэс быһылгы дьылҕата хайдах буолуой туох тиэхэнигирий диэн. Онуоха бу киһи олох уһуйар баа толкуйду барбакка эрэ эппит. Сөп, кырдьык сылгы баар бу продукция биэрэр суолтата үтүөҕэ. Холобура, олох сайдан-сайдан, техника массыына наһаа сайдан-сайдан эти, үүтү, оттон мастан искусственнайдык быһа ылар массыыналар да туохтара эрэ үөскүөхтэрин сөп. Оччоҕуна продукцияны биэрэр сүөһүнү киһи иитэ сатыа буолуо, холобура, ынааҕы олорбут казаҕын табаны диэн. Оттон ол да буоллар ат син биир тулуйуоҕа. Она лошадь диэн, она выдержит все диэн. Барытын тулуйуоҕа уонна киһи аймах баарын тухары хаһан да быстыа буолар. Ити ити үрдээх дириҥ өс хоһоонноох ати, аны олор ити сүүрдүк өйдөөн кэбиһиҥ. Уонна баар чэлбитэргэ тула баар Владимир Иванович диэн ити толкуй сылыбар Николай диэн улахан үлэ уонна тэһэнэ элбэх остуоруйалар сэһэннэр ааптардаралаах. Ол киһи этиитинэн буоллаҕына, бу нуучча норуотугар өс хоһоонноро, тыл номохторо хаамай бастакы миэстэни ат туһунан этиилэр ылаллар. Ол аата, ол эбэтэр 180 норуот өһүн хоһооно тылын номоҕо наар ат туһунан этиллибит. Ити даҕаны эмиэ бу сылгы киһи аймахха хайдах курдук дьайыыны оҥорбута элбэҕи этэр дии саныыбын. Өссө биир этиэххэ, сорох тиэрминнэрбит, билии тутта сылдьар тиэрминнэрбит, тылларбыт эмиэ сылгыта төрүөттээхтэр. Холобура, завод диэн урут сылгы иитэр хаһаайыстыбалар эрэ ааттаналлар эбит, атын ханнык да заводтар суохтар эбит. Оттон ремонт диэн тыл аны билигин биһиги туох баар чаһытыттан этэрбэппитигэр тиийэ ремиэннэтэбит, массыынаны ремиэннэтэбит. Онтубут буоллаҕына французтуу ремонт диэн тылтан, ол эбэтэр аттан акка көһүү диэн. Оччотугар, оччотооҕу били сэрии кавалерийскай чаастарыгар аттары саҥардыы эбит. Ону ол оччотооҕу ремону буоллаҕына кавалерийскай чаастарга эрэ уларытаары ат кырдьар, ыалдьар эбэтэр өлөн сүтэн туораан хаалар оччоҕуна атын саҥа саҕалары ол ремонт диэн ааттаммыт. Онтон сылтаан дьэ ол ремонт диэн тыл барыта ол хаҥардыыга, абырахтааһыҥҥа, уларытыыга туттуллан билигин биһи ремонт ремонт диир буоллубут. Дьэ итинник. Оттон саха тылы саха ити бу оҕолор да бэккэ эттилэр, Тааны Кирсановна эмиэ биһиэхэ син төһө такайбыт да буолуохтаах. Олор быстыспа сибээстээх бу саха олоҕо сылгыны кытта. Дьэ санаан да көрүҥ, эһэддибит түһэмэ сүүһүнэ километрдаах сиргэ дьэ сатыы хайдах хас күн айаннаан тиийиэххитий? Эбэтэр таһаҕаһы санныгытынан сүгэ төһө элбэҕи таһыаххытый? Итини санаатахха ат туһататта киһи аймахха кырдьык да оҥорбут үтүөтэ улахан бөҕө буолла. Уонна сахаа даҕаны ити ол далее этэрин курдук ол сахаа даҕаны тыл номоҕо өс хоһоонноро эмиэ элбэхтэр ат туһунан. Холобура уол оҕо ат кулун диэн Манна да маарынныыр элбэх киһи саха өс хоһооннорун эмиэ саха өһүн хоһооннорун буолуохха сөп. Холобура үчүгэй ат биир кымньыылаах, үтүө киһи биир тыллаах диэн. Аны туран ити олоҥхону ааҕаргыт буолуо эһи аахпыт да буолуохтааххыт. Онно ити дьэ холуга суох дииллэри буҕатыы киһи өлөр өллө тардыстар талаһата миинэр мөҥөтө көлөнөр көлөтө соргулаах сонуоһан аллаах этэ Түргэн айыы оҕото Дьөһөгөйтөн тылкылаах дьөллүгэлээх түүлэртэ дьүөҕэттээх аахса хайдах эбитий диэн бараннар дьэ бу аат быһыытын-таһаатын дьүһүнүн-бодотун уонна кини сэбин-сэбиргэлин үчүгэй олоҥхоһут киһи этэн элэгэлдьитэн киирэн бардаҕына сахалыы истэр эрэ киһи олох иһиттэр истэ олоруох курдук этэр буолаллар. Мин ону дьэ эт кулгаахпынан элбэхтик истибит киһибин. Сөп уонна тугу этиэххэ сөбүй? Бу ас успуордунан баар эһи сэҥээрэргит буолуо. Дьэти ол үлэҕэ-хамнаска туттулларын быһыытынан аата эмиэ эрчиллиэхтээх, сайдыахтаах. Ол эбит буоллаҕына ол сахалар эмиэ аттарын, миинэр аттарын, көлөнөр көлөлөрүн эрчийэн сайыннаран ити аттаны буктар курдук ат успуордун эмиэ бэйэлэрин истэригэр сайыннарбыттар. Онно буоллаҕына былыр улууларга Билигин сыбаайба диэн ааттыыбыт улууларга, ыһыахтарга ат сүүрдэллэр этэ. Ону үчүгэй сылгы холобура үчүгэй ат, аатырбыт ат бүтүн ийэ ууһа, нэһилиэк, аҕа ууһа, бүтүн улуус киэн туттуута буолар этэ. Оттон аан дойду таһымыгар буоллахха, бүтүн норуот даҕаны эбэтэр холобура государство даҕаны киэн туттуута буолуталаабыта ити бу ат историятыттан элбэҕи билэбит. Онно чуолаан тугу этиэххэ сөбүй? Холобура ити Англияҕа Эклипс диэн, эбэтэр Сен Саймон диэн билиҥҥи ити билигин верховая порода Аны туран Америкаларга буоллаҕына Грей Хаун диэн Австралия буолла Харлес диэн аатылаах диэн атахтаах диэбэккэ үөһэ диэн өлбүтэ. Ол сылгы өлбүтүн өлбүттэрэ сүрэҕэ атын сылгы көҥүлү сылгытыгар икки төгүл улахан сүрэхтээх өссө сайда киирэн иһэр сылгы этэ ол Харлет диэн. Аны Италияҕа буолла Тигрибо, Венгердэргэ буолла Кинчев, Россияҕа да бу олох хойуккааҥҥа дылы кэпсээн буолар этэ. Лошадь столетия диэн эбэтэр үйэҕэ биирдэ төрөөбүт Кирякуш диэн Орловскай сэлиик аатыран үөскээн ааспыта. Оттон биһиэхэ буоллаҕына, ити эмиэ ааттаах аттар үөскээн ааспыт ити кинигэбэр онтон олохтор адьас бэйэм билбит аттарбын ити истибит бэт бэт бурдук эн мин да сиһин истибит дьоммуттан истибит сэһэммин уонна бэйэм олох ороон үөскэппит ииппит сылгыларбын төһөрүтталаабытым. Ким 1924 сыллаахха кырдьаҕас Ковачева уонна кырдьаҕас Ковачева диэн атынан Өктөмтөн ити Якутскайтан 45 километр сиргэ чаас 30 мүнүүтэнэн кэлэн тураллар. Аны Мал эмэһэ диэн Бүөтүр Абрамов диэн киһиэхэ ити Билиҥҥи Хаҥалас урукку эрдэ Билиҥҥи Хаҥалас улууһун Соку диэн сириттэн Амма Солобудасыгар диэри ити 280 километр сири биир күнүнэн тиийбитэ биллибит. Онно 5 чааска туран баран киэһэ 10 чааска тиийбит диэн. Оттон 1936 сыллаахха оччотооҕу наркомдем диэн народный комиссариат земледелия земледелия совхоз министерствота онно тэрилтэ баар. Оҕо көҕүлээһининэн Чабылгын диэн улаан дьүһүннээх атынан Ытык Күөлтэн Дьокуускайга эмиэ 206 километр сири 16 чаас айаннаах күнүнэн киирэн тураллар. Ити олох чаһынан бэрэбиэркэлэнэн официально олох протоколланан оҥоһуллубут айан. Аны туран Өлүөхүмэ куоратыттан Боголоскайга диэри 575 километр сири самолет диэн ат. Чэ тохтобуллуун барыта 80 чаас устата айаннаан кэлбит. Өлүөхүмэттэн Дьокуускайга ылла. 80 чаас итини бэйэҕит ороҕор тохтоон хонор игинниир. Ону 80 чааһы сууккаҕа ыллардаххына эмиэ ааҕан таһаарыахха тиийэн. Аны Өлүөхүмэттэн эмиэ Дьокуускайга диир. Бу күнүгэ 605 ол аата хайа өттүттэн кэлбит буолуохтаах. Луна диэн биэнэ үс аҥаар күн эбэтэр күҥҥэ 105 185 километр, чааска 18 километрынан айаннаа кэлбиттэрэ баар. Барааска Күөх диэн Бодойботтон Дьокуускайга диэри 1300 километр сир. Ону буолааҕы саҥаар күн, эбэтэр күҥҥэ 105 километр, чааска буола 15 километр айаннаан кэлбит. Ата чугастыы бу биһи билэрбитинэн бу Намтан Куонда Кириэстээх тылларыта Намтан куорат баһаарыгар диэри Суутуга күөҕүлэмэһэ 86 километр сири 4 чаас 30 мүнүүтэнэн айаннаабыт. Аны Ньурбаҕа Бааччах сиэрэ диэн түмүк орор атым этэ. Сэрии алы дэһиритин иннинэ Ньурбаттан Мэҥэдьэ 12 кос 120 километр сир, ону булла күнүнэн эргиллэн кэлэр ат баар этэ. Ол аата күҥҥэ 240 километр айанныыр. Оттон алтыан сыллардаахха, алтын сыллаахха, биэс сыллаахха Сокол диэн сэриигэ буруота көлүөнэтэ, үһүс көлүөнэтэ 6 603 килограмм таһаҕаһы, алта аҥаар туоннаттан ордук таһаҕаһы таһан турар. Оттон Мишка диэн саха сирэ буоллаҕына эмиэ 6 тонна 108 киилэни таһаҕаһы тардан турар. Аатам диэн буулуур сарыылаах саха буруота 46 сыллаахха төрөөбүт атыыр 5 сыллаахха 4 тонна 75 киилэни 500 метр иһигэр тириэрдэн турар. Уонна ити атыыр 55 сыллаахха 100 километр сири 300 килограмм таһаҕастаах 7 чаас 30 күүтэнэн кэлбит. Сынок буоллаҕына бу Люся сэрии буруода этэ. 56 сыллаахха 100 километр сири 300 киилэ таһаҕастаах 6 чаас 30 күүтэнэн кэлбитэ. Аны биир суукка ааты баҕалаабыттара. Холобура, билигин бу 4 чааска хоннон бараҥҥын бу күнү быһа, түүнү быһа, хапсын эмиэ күнү быһа 4 чааска кэлэн түмүктүүгүн. Онно буоллаҕына Дьараппалаан диэн билиҥҥи Хатас ата 252 километры барбыта. Ыырынан иллэ бэрт буолсар. Тохтобула буолбута. 4 чаас тохтобуллаах. Сууккаҕар биир суукканы быһа 4 эрэ чаас тохтуур. Уонна аты ол 20 чааса сабарыта айан. Кэлмэти ол хаамтар көҥүлүн, айаннар көҥүлүн үчүгэй көҥүл. Аны бэсиэлэй диэн бу наматыыра баар этэ. Кини буолар сыллаах төрүөх ити сиэтэр этэ. Биэһэн биир сыллаах 6 километр 2 мүнүүтэ аҕыс секундунан кэлэр. 3 тыһыынча 204 мүнүүтэ 20 алтынан. Аны туран 5 сыллаахха буолла ити атыыр 4 тонна 400 киилэ таһаҕаһы 307 метр сиргэ тириэрдэн турар. Ити бу наматыыра. Аны 55 сыллаахха ол нөҥүө 100 километр сирэни 3 сантиметр таһаҕастаах 8 чаас 7 мүнүүтэнэн айаннаах. Манна буоллаан улахан тибии баары күнэтэ, ол иһин аттар айаннар улаханнык тааран билиэмэтэ наһаа бытааннык кэлэн турар. Километр сирэни 3 сантиметр таһаҕастаах кэлэн турар. Добрый диэн куораттарга, Якутскайдарга баар этэ. Сэрии көлүөнэтин, быродун үһүс көлүөнэтэ. Ити 57 сыллаахха 5 километр сири 305 киилэ саҥа сэтиэ таһаҕастаах 2 чаас 37 мүнүүтэнэн кэлбитэ. Аны Мохсоҕол диэн саха тыыра 100 километр сирэни үс эргиэн таһаҕастаах 8 чаас 37 мүнүүтэнэн кэлэн турар. Саамай түргэнник бу Сынок диэн сэлиик атыыр ити дистанция иччи таһаҕастаах 6 чаас 30 мүнүүтэнэн кэлэн турардаах. Оттон 5 километр сиргэ Городик диэн 280 кило таһаҕастаах эмиэ сэлиик атыыр чаас 15 мүнүүтэнэн кэлбитэ. Туохха ол кэллээн киэһэ ол түүн оҕоҕо бааллар наһааччык баҕайы быһыылаата, оҕоҕо бааллар ылан хаалбыт олор. Кинини кытта сылдьыбыт Мааччык диэн хата сатыыра. Саха боруодатыгар олохтоох саха боруодата маннык миэстэни ылбыта. 2 чаас 20 мүнүүтэнэ кэлбитэ. Онно мин сылдьыспытым Тардыас Хара диэн оҕоччо атыырынан. Ол буоллаҕына 2 чаас 25 мүнүүтэнэн кэлбитэ. Ити биэһин диэки. Дьэ, быһатын эттэххэ, ас спордун туһунан итинник дааннайдар миэхэ бааллар. Уонна оттон сүүрүк атыы баайыгын туһунан ити кинигэҕэ да бааллар, хаһыакка сахалаа тахсан турар, итиэннэ Чолбон сурунаалга биэрэн турабын таһаарыахпыт диэннэр ылбыттара. Итиэннэ оройуон хаһыат эрэммит санаатаҕым аайы выступайдыыбын. Ону хороҕор таһаараллар, хороҕор таһаарбата. Туох эмэ ыйытардааххыт да? Тугу интэриэһиргиигитий? Оройуонугар сото диэн сир баар. Онно биир Аслаха Баҕа Ньукулаевич диэн киһи саха төрүт культуратыгар сыһыаннаах музей курдугу тэрийэн үлэлиир Манчаары төрөөбүт сирэ. Онно былыргы саха тутуулара, былыргы саха сэптэрэ, өбүгэлэрэ бааллар. Итиэннэ уһун баҕайы уонтан тахса метр усталаах булуус оҥорбута. Ол булууһун буоллаҕына иһирдьээхтин мууһунан кыыллар фигураларын оҥорон уонна уотунан киэргэтэн, ону курдук гынан аанайдаан дьэрэкээн ойуулаан оонньотон туора үчүгэй баҕайы көстүүнү оҥорбут. Дьон сэргэххэ сылдьаллар, тунаннар эмиэ хас да бырайдыктар этэ. Аны быйыл буоллаҕына оһуокай дьиэтэ диэн оҥорбут аҕыс кырыылаах сылыттыҥы дьиэ. Онно буоллаҕына ол сүүсчэкэ киһи көҥүл оһуокайдыыр, ортотугар сэргэлээх, үөһээ тумуллабыт куупал. Ону буолла туора килэбэчигэс култуурунан ол үөттээбит инньэ гынан ол эмиэ уотунан оонньуохтаҕына уот иҥэн эгэлгэ баҕайытык оонньоон көрдөрөр итиэннэ өссө туора холбоотоҕуна ол ол тухары музыкалаах курдук хаар бөтөн баар кыппахтаах хаардар түһэн тураллар. Көһүтэ үчүгэй онно иһин бука да көрө тиийэргит буолуо хаһан эрэ. Билигин барбатаххытына хаһан эмэ. Ити дойдуга ити мин эмээххиним дойдута оҕолорум бары ити алааска төрөөбүттэрэ. Ону өскөтүн онно тиийэ кэлиннэх буоллахпына бу киһи оҕонньорбут дойдута эбит диэн ыйыталаһа сатаан. Мин ситиннэ үлэлээбитим сылгыһытынан 21 сыл устата. Аҥаардас аныгы үрдүгэр сылгыһытынан. Онно 21 сыл усталаах туоратын үс ааты бэйэбэр анаан мииммитим. Онтон ити бу кинигэҕэ сорохтор уостар чаалка диэн баар этэ, ханна манна мииммит, атын уонча сыл мииммитим ол сүрдээх уһуннук киэҥник көһө сылайар диэн билбэт этэ. Онтон ол атын кырдьарын саҕана кыһын миинэргэ анааммын Быһантай диэн аты мииммитим уонча сыл кыһынын эрэ ахсыма тохсуна бэрт этэ, туох да бырыбыстарына сылдьар сылгы этэ. Ол сылгы өйүн-санаатын ол аттан билэн турабын. Биирдэ сылдьыбыт суолун олох куоттарбат. Хайаан да ол сирин билэр. Ханна тохтообут сирин, аһаабыт сирин ону чопчу билэр. Эбэтэр туохтан эрэ соһуйа сиргэммит сирэ кэллэр эрэ эмиэ ол сиргэ кэлэн чөрбөҥнүү түһэр, эмиэ ону барытын ааҕа билэр. Онтон 60 сыллаахха атахпын быстан оһуллан онно балыыһаҕа киирэн 45 хонуммун атаххар саас муустага кэлэн баран маһ атахтаах олороҥҥун кыһыт уолаттары ускан миинэн ата улахан аппын аҕалан кулу диэбиппэр аҕалан дьиэм ааныгар баайан испиттэрэ. Ону киһи сылбытыгар наһата таххан истэхпинэ аана хатын эрэ кытта көрөөт тэҥэссийдэ. Онтон били кирилиэһэ таҥнары түһэр истэхпинэ дьэ сиргэн өрө холорук түстэ. Ол маһа таҕанан аҥаа таҕан мас, ол маһа таҕанан хааман халырдаан түстүм. Айчакай соһуйдаҕа, туга холоруктаата холоруктаан булла, туран хаһыытаатын. Ноо хайда буоллуҥ, билбэккин дуо диэ. Уһуутуур, аттыгар кэллим, ытырҕалаан көрөр. Уонна дьэ чэпчэрбэннэс, аны сүөрэ сиэттим. Икки өттүбүнэн бурдук ытырҕалаах да ытырҕалаах, уһуутаа да уһуутаа буола иһэр. Тарга дьэн ыыттым. От биэрдим, оппун сиэбэр, наар салы курдук улахаамаһа диэн миигинэн наар көрөр, миигин эрэ ытырҕалыыр. Онон бу холобура дьүһүнүттэн, быһыытыттан көрөн миигин атыҥыраата, оттон ол саҥатын сыппын билэн миигин биллэ. Онон ол дьэ ылгы сахалар этэр буолаллара ылгы хаҥара тылы эрэ суох диэн, ону ол тылы ити аттан итэҕэйэн турабын. Оттон биир Буунай диэн бүтэһик манна кэлиэхпэр 19 сыл үүммүтүм. Биир кугас аты. Ол ат 19 сыл устатыгар мииниллибитин тухары анаан эккирэппит сылгытын биир куоттарбакка эрэ үлэтин оҥоробут үтүөлээх. Оннук сылгы олох бу сэтиһи үйэбитигэр ханна да суох. Оттон бүтүн мэҥэлэр кырдьыкка бары ытыктыыр таптыыр аттар этэ. Уонна хайатынан барбыта, ойуунан барда диэтэхпинэ сэччээн оҕолорго кэлэр буолбут диэн иһэллэр этэ. Оннук ойууна кэпсээн киирбит барбыта. Уонна сааттан да сиргэммэт этэ, куһу даҕаны куобаҕа даҕаны акинынан бултуур этим. Туох баар үлэни барытын кининэн толорор этим. Сиэрдийэ да сылгыта буолтун хаһайыннары кинини атахтанаммын ол ууттан даары кытта ылар этим. Оннук бэйэбин тола убаран, онон тахсына кэлэр этэ. Оннук ол үөскээн ааспыта уонна ол хаалбыта. 23 сааһы манна каартын ол ытыгылаабыттара. Кырдьан, кулгааны сиэп булааҥҥытын гэннэ кэлэрбэр да көрдөспүтүм бу кырдьаҕас көрүтүннэрмэ ытытыма саҥатынан өттө оҕус үчүгэй арыт кууртаада быттан диибин. Итинник онон дьэ сылгы бу мин санаабар дьиэ харамайдарыттан ыт кэнниттэн хаамай өйдөөхтөрө ат буолар. Онно эмиэ өйдөөх Итинник. Күүстээх даҕаны аттар төрөөн үөскээн сылдьыбыттар уонна билигин даҕаны үчүгэйдик эрчийдэххэ күүстээх да буолуохтарын сөп, сүүрүк да буолуохтарын сөп, уонна дьаныһан үчүгэйдик үлэлиэххэ наада. Ити истибиккэ курдук сылгы киһи доҕоро, киһи сылгы доҕоро, ону былыргы сахалар эрэ буолбакка, билиҥҥи аныгы сахалар эмиэ өйдүүллэр, сыаналыыллар. Ол иһин буоллаҕына бу билиҥҥи көлүөнэ художниктар даҕаны, скульптордар даҕаны үлэлэригэр сүрдээх элбэх сылгы, ат ойуулара, скульптуралара бааллар. Ону ити маннык туохтан бу маннык үчүгэй баҕайы «Северные вернисажи» диэн саха художниктарын үлэлэрин көрдөрөр кинигэ баар. Онно биһиги биир дойдулаахпыт Хамаҕаттаттан төрүттээх Василий Семенович Парников бу ат ырыата диэн норуот тылыгар суруллубут хоһооҥҥо ойуулаабыт. Ол онно бу бытаххай гына туга ат ырыата диэн сурулларын улаатыннаран-улаатыннаран көрбүтүм суманнык диэн эбит. Күөрэйээхтиир күөннэрдээх, тартайаахтыыр таныылаах, тордохтоохой хоҥоруулаах, алҕаркаан харахтаах, чөрөгөркөөн кулгаахтаах, өрүкүйэр көҕүллээх, дьогдьоҕоркоон сааллардаах, ньалахалыыр сиэллэрдээх, кэдэгэркээн систэрдээх, ласпаҕаркаан самыылаах, оҥочо куйаар кутуруктаах, хаҥаластай быччыҥнаах, таҥаралыыр бэчээттээх, сабаналыыр дьаҕыллаах, аҕыс адаар мүһэлээх, түөрт түөрэҥ туйахтаах, дьөһөгөйтөн төлкөлөөх, соноҕостой барахсан диэн суруллубут эбит бу. Уонна манна Ньургун Боотур олоҥхо бухатыырын аата ойууламмыт Валерьян Васильевич ойуута баар. Уонна бу туохтар бааллар. Мааман муоһуттан оҥоһуллубут эмиэ былыргы сэрииһиттэр дьэ дьиҥнээх саха сылгылара оҥоһуллубуттар. Уонна буоллаҕына бу ыһыах аһыллыыта чороонноох тойуксут эмиэ дьиҥнээх саха сылгытыгар олороро ылламмыт. Билигин биһиги Христина Константиновнаттан бу олоҥхо бухатыырын атын хайдах ойуулууллар эбитий диэммит ону көрдөстүбүт кэпсииригэр онон баһаалыста Христина Константиновна. Сүөһүнү уонна ынах сүөһүнү бэйэлэрэ туһанаахтыыллар эбит. Ол курдук олоҥхолоругар сылгыны үрүҥ сүүрүк, ынах сүөһүнү буоллаҕына хара сүүрүк диэн олоҥхолоро киллэрбиттэр, тойукка уонна номоххо холбообуттар. Олоҥхоҕо да этиллэрин курдук, үрүҥ халлаан сулуһун курдук, үксэ биллибэт үргүүк сүүрүктэрэ үрэх-үрэх бастарынан үтүрүһэн тахсыбыттар. Улуу үрэх нүдүргэ хара булаатын хара сүүрүктэрэ халтаҥ ойоҕосторунан хабарыйсан үөскээбиттэр диэн быһаараллар эбит. Саха олоҥхотугар ааттаах ат айыы бухатыырын миинэр миҥэтэ, көтөр кыната, эрэллээх доҕоро үтүө сүбэһитэ буолар. Олоҥхоҕо ат аатын бухатыыр бэйэтин кытта тэбис-тэҥэ холбуу туруораннар аатыгар холобура оннук иһиллэр эбит. Ол курдук үс бүтэй үрдүнэн көтөр үрүмэччи маҕан аттаах үрүҥ уолун бухатыыр диэн Ньургун Боотур олоҥхоҕо көнөр оҕолорбут ааттыыллар эбит. Онтон кыргыһыыга миинэр буулуур ааттаах Кыыс Ньургун бухатыыр диэн. Киник уонна буолана Ньургун Боотур буолан бэйэтин хара кини кини хараттаах эбит. Туох дииллэр эбитий? Дьулусханнаах дьулуо маҕан халлаан дьураатыгар тура төрөөбүт. Дьулусхан субуйа сүүрүк, дьураа хара аттаах Дьулуруйар Ньургун Боотур диэн ааттыыллар эбит. Бу олоҥхону оҕолор иһи бэйэҕит бары билэҕит. Дии оҕолор Ньургун Боотур олоҥхону. Бу олоҥхо буоллаҕына саха норуотун хаһан даҕаны үйэлэргэ сүппэт кэрэ кэпсээн буолар уонна бу саха норуотун атын омуктарга иһи культураҕытын билиһиннэрэр кинигэ буолар оҕолор. Киһи саха норуотун эпоһа диэн аатырар. Ити эппитим курдук олоҥхоҕо бухатыыры уонна аты тэбис тэҥҥэ холбуулларын мантан даҕаны билиэххэ сөп. Билигин буоллаҕына оройуон-оройуон тус-туһунан бэйэлэрэ олоҥхолоохтор. Ол курдук намнар ханнык олоҥхолоохторуй олор? Билэҕит да? Прокопий Едокинскай суруйбут Дьырыбына Дьырылыатта диэн олоҥхото биһиги намнар бэйэбит олоҥхобут буолар. Ол курдук бу холобура атын оройуоннар олоҥхолоругар сылгы аата бухатыыр аатын кытта тэбис-тэҥэ сылдьар. Сылгы уола Дьырай диэн. Бу Аммалар олоҥхолоро Мэҥэ Хаҥаластар геннэригэр Ала Туйгун, Чурапчылар геннэригэр Кулун Куллурустуур, Сунтаардар геннэригэр Кулбусу Тэйбэргэн диэн үһү. Кэбээйилэр олоҥхолоругар Биэ уола Бэйбэлдьин диэн ааттааҕа. Онтон Абыйдар геннэригэр Алын Хара икки, Ала Туйгун икки диэн. Ити эмиэ аты алын ала диэн ааттыыллар дьэ. Итини эмиэ бу олоҥхолорго эмиэ ат аата, сылгы аата тэбис-тэҥэ сылдьар. Олоҥхоҕо бухатыыр аата эмиэ туһунан сүрүн уобарас курдук киирэр эбит. Ол курдук ат хантан кэлбитэ, кини хайдах дьүһүннээҕэ, ымпыгын, чымпыгын бухатыыры ойуулуулларын курдук аты иһэн ойуулууллар эбит. Ол курдук холобура аты мээнэ сиртэн ыланнар ат оҥостубаттар эбит. Ат буоллаҕына аты буоллаҕына аан маҥан үөһээ дьылҕа тойонтон көрдөһөн ылаллар эбит. Эбэтэр буоллаҕына бу дьырыбына дьырылытта олоҥхоҕо аан алахчын хотунтан дьырыбына дьырылыатта бэйэтэ көрдөһөн бухатыыр буолбутун билэн көрдөһөн ааттаһан киниэхэ ас биэрэн айах тутан көрдөһөн ылар. Ити эппитим курдук Ньургун Боотур Дьулуруйар Ньургун Боотур кинигэтиттэн оҕолорго анаан Бухатыыр этэ диэн бу кыра чараас кинигэ тахсыбыта. Бу кинигэҕэ бу именно аты хайдах ойуулларын эрэ киллэриллэр. Мантан аахтахха холобура маннык диэн. Дьулусхааннаах дьулуо маҥан халлаан дьураатыгар тура төрөөбүт Дьулусхан субуйа сүүрүк дьураа хараат барахсан бадьыр оһуор ойуулаах бар дьаҕыл кыыллаах бастыҥ сэргэтигэр хантаччыга аайыллан хаһыҥырыы-хаһыҥырыы түөрт түөрэн таас туйахтарынан түҥнэритэ холоруктаан эһэгэй дугуй тигиилээх сиэллэрэ эриллэ-бурулла тыллан уйулҕаннаах оҥочо уот кутуруга уотунан охсуһа оонньоон өрүтэ мөхсүн өрүкүйэ турар эбит. Үс былас үөрбэ чаҕаан көҕүлэ үөт талах курдук өрө тыллыбыт эбит, сэттэ былас тибиилээх хара сиэлэ сиэрэ күөх уотунан тирилии умайбыт. Үс хос нүөссүн хара күйдэ үөрбэ өргөһүн өрүтэ аспыт курдук сырылаччы умайан сырдыргыы турар эбит. Тоҥус киһи тоҕус быластаах туутун маһын туруору туппут курдук дуллу көмүс кулгаахтара өлөр өлүү өргөстөөх үҥүүтүн өрүтэ аспыт курдук төттөрү-таары көрбөхтөр эбиттэр. Атыыр балык хайа саргыйбытын курдук хаҥалас быччыҥнаах, хаҥыл бэйэлээх тыҥырахтаах кыыл тыыра төрүүтүн курдук талааннаах курдуһахтаах, сардырҕас самыылаах, аламаҕай күн аалытын курдук алта былас алтанамаҕаччылаах, улуман маҕан күн толуктун курдук тоҕус былас торҕо тэһииннээх, тоһо былыт чаппараахтаах, ыаһар былыт кычымнаах, хасааттаах халлаан хадьаҥата буолбут, ыкса тырыылаах ыҥыырдаах, босхо былыт ботолоох, сүүрэр былыт сөрүөлээх, кустук курдук курбуу дьирбии холуннаах, илбис ырыалаах, иппэ-типпэ эҥэһэлээх, диһин быстыаҕынан, чиччигинэ сиҥиирдээх, көнтөс быстыаҕынан, күлүмэх күүстээх, күн дьөһөгөй оҕото дьэлтэччи көйөн, дьэргэйэ оонньуу турар эбит. Оҕолор олоҥхоҕо да этэллэринэн хайдах эбитий оҕолоро? Уотунан тибиирэр уонна кини холобура бухатыыр ханна эрэ ыраах барар буоллаҕына даже күлэр игин эбит. Оннук курдук бастаан холобура кини халлаантан түһээ дөрө мөхсүн өрө көтөн аллахада дьигиһиннээн ачахайдаах ат эбит. Ону бу бухатыыр бэйэтэ күүстээх бөҕө-таҕа буолан кинини айааһаан дьиэҕэ тоҥустар эбит. Уонна кэнники киниэхэ аатын биэрэр эбит. Дьырыбына Дьырылыатта диэн олоҥхоҕо бу Дьырыбына Дьырылыатта диэн кыыс эмиэ бухатыыр буолбутун билинэн кини бу аан дойду иччитэ Аан хотунтан көрдөһөн миэхэ атта биэрий диэн көрдөспүтүгэр ат ат ханна баарын ыйан биэрэр, онно тиийбитэ тиийэн көрбүтэ баара ону өрө сүүрэн батыгырайан тахсан таҥнары өҥөйөн арҕаа соҕуруу диэки дэлэйитэ анааран көрө түспүтэ доҕоор аҕыс кырыылаах алтан уорук хаһаа күөттэнэ сытар күөх тумарык күүдэпчилэнэ оргуйар кутаа уот ортотугар сэттэ сырал уотунан быыстала суох быһыта кымньыылыы тохтоло суох тоҕо уһуура турар эбит. Дьырыбына дьырылыатта кыыс бухатыр онуоха тохтоон чугуйан барбакка, саараан саныы барбакка, соһуйан көппүт суһугурай кыыл курдук сулбуйан тиийэн, туһааннаах иччиҥ мин кэллим, болхой, тохтоо, болҕой диэтэ да, кэннинэн чинэрийбэхтээх, дьиэрэҥкэйдээн тиийэн, аһыллар дьиэни билбэт, ампаалыктаах айдааннаах ампаар уорук халыҥ халҕанын хаһытыы түһээт, хампы тэбэрин кытта халыгырыы эргийбит хаһаа уорук биирдэ хаалдьыга хаста сиринэн хайа ыстанарга дылы гынаатын халырыктаабытынан тиийэн лах гына олоро түстэ. Соноҕос ат сылгы туора-маары ойуолаан, өрө-таҥнары тэбиэлээн, оллоҕостоох уотунан тоҕута уһуурбахтаан, харахтарын уоттара хатат кыымын курдук таҥнары саккыраамахтаан, чыллырыыр көмүс түүтэ өрүкүйэ күүрэн, үс түүннээх күн устата өрүтэ үөмэхтээн, үөһэ көтө-көтө өрө тыбыырбахтаан, үрдүк мөҥүөнүттэн үҥкүрүтүөх быһыыннан мөҕөн урбачыта сырытта. Онуоха буоллаҕына кыыс оҕо кылаан бэрдэ, дьырыбына дьырылыатта обургу, суһуоҕа да силир гыммата, бэргэһэтэ даҕаны иэҕ гынан көрбөтө. Соноҕос ат барахсан иһирэх санаалаах иччим кэлбит диэн уоҕа кылына тахсан, омуна төлөнө мөлтөөн, сыалаах бэйэтэ сыһыйан барда, эттээх бэйэтэ эмэлийэ быһыытыйда, уоттаах тыына уоста хараата, тор тэһиинин туттарда, торҕо уодьуганын таптарда, тохтоотоххо тохтуур оломнонно, салайдахха салаллар быһыытыйда. Ити курдук эмиэ бухатыыры ойуулуулларын курдук аты барытын үрдүттэн анныгар диэри уонна хайдах быһыылааҕын-таһаалааҕын барытын олоҥхоҕо ойуулаан көрдөрөллөр. Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхону киһи оҕолор ис хоһоонун холобура кылгастык ааҕыаххытын баҕарар буолуоххутун библиотекаҕа маннык кинигэ кэлбитэ Дьулуруйар Ньургун Боотур диэн. Бу Ньургун Боотур олоҥхо олоҥхону кылгастык оҕолор ырытыы оҕолорго кылгастык өйдөнүмтүө буоллун диэн таһаарбыттар быйыл кэлбитэ. Бу уонна ол сайын оҕолор иһи бухатыыры ханнык баҕарар кинигэ көрдөххүтүнэ даҕаны ойуутугар хайаан даҕаны аттаах буолар эбит. Дьэ кылгастык Ону биһи дьиҥнээх былыргы саха тылларын үөрэппэтэх билбэт буоламмыт өйдүүрбүтүгэр, ааҕарбытыгар ыарахан. Ол иһин буоллаҕына биһини өттө балачча эмиэ үөрэтэ сатыыр буолан эрэбит. Уолаттары холобура бу үрүҥ уолан диэҥҥэ уол оҕо дьиэ кэргэн баһылыга буоларга бэлэмнэнэр. Онон оттон саха ыалын сиэринэн сылгы иитиннэххитинэ, дьүһүнүн да билиэххитин наада, аатын-суолун, саастарынан иһин ааттарын да билиэххитин наада. Оттон кыргыттар буоллаҕына сылгыттан ылыллар аһы-үөлү хайда бэлэмниири эмиэ билиэхтээхтэр диэн өйдөбүлүнэн биһи эһиги кыратык эмиэ бэлэмнии сатыыбыт. Дьэ, онтон Убаһа диэн төһө хаастаах тугуй? Сылгыны Биир. Биир саастаах. Убаһа диэн Маҥнайгы күһүнүгэр Маҥнайгы күһүнүгэр туолааны убаһа диэн. Сөп. Дьэ ол кэнниттэн тый диэн кэлэр. Ол да хас саастаах буолар? Вероника. Иккис күһүнүгэр Иккис күһүнүгэр тый буолар. Иккитигэр өйдөх. Сөп. Дьэ аны дьүһүннэригэр киириэхэйин. Бас сылгы дьүһүннэригэр. Так, ураанньыктаах диэн хайдах өйдүөххэ сөбүй ол аата? Туох ойуулаах сылгыный бу? А? Ким эппитин булан иһин? Умутта. Игорь этээри гынар да чэрэтэ. Сөп Наташа эппет этэ ман Көҕүлүттэн тупсугар дылы. Көҕүлүттэн. Оҥоруута дэнэр. Так. Маҥан тоҕорула. Аха. Маҥан ойуу. Маҥан ойуу. Так. Туохтан хайда ойдуоххай? Манна маҥан ойуу баар буолуон Баар туора туохта диэн уонна чиэрбэ туохта диэн баар өссө. Сөп Так. Яны бу кэнниттэн ардайдаах сиэллээх диэн хайда өйдүөххэ Уолаттар билэллэр да. Ардайдаах, көҕүллээх, сиэллээх, туруктаах диэн. Баар хара сиэллээх диэн Чоҥкуруун сиэллээх диэн ол чоҥкуруун сиэл диэн хайдах эмиэ? Так, чэ, Ардайдаах сиэллээх диэн чоҥкуруун сиэллээх диэн ол аата маҥан сиэл этэллэр. Оттон чоҥкуруун сиэл диэн убуот, ардайдаах сиэллээх диэн ол аата маҥан хара буккусугун сиэлэһэр диэн. Так. Элэмэс диэн хайдаҕый? Элэмэс диэн. Хайда дьүһүнүй? Элэмэс сылгы диэн хайдаҕый? Маҥан бөдөҥ ойуулардаах. Маҥан бөдөҥ ойуулардаах. Ото сур диэн хайдаҕый? Сур диэн. Сиэрэй. Кутуйах. Чээнэ сылгыттан туох тугу туһанар диэбиһи? Олор. Чэрэ, уна-уна эппиттэ. Так, это үчүгэй. Туран туран Дуня этэрэ, Дуня төһөнү билэргинэн этэрэ сылгыны хайда туһанабытный? Онтон Сиэриттэн тэллэх оҥоробут. Саары уонна саппыйаан этэрбэстэр баар буолаллар. Чоҕунан чоҕунан кырааскалыыллар хара буоларбыт. Төбөтүн уҥуоҕунан талка оҥоробут. Онно сылгы үүтүнэн кымыс оҥоробут. Харта диэн тугуй? Тугуй харта диэн? Суон Суон оҕоҕо. Сыалаах суон оҕоҕо харта дэнэр. Ото субай диэн тугуй дьоҥҥо? Субай диэн? Хаана. Хаана. Хаана субайа хайда ылалларый? Үрдүгэр. Диэн этэрэ. Субайа хайда ылаллар? Биир суукка хоннороллор, миискэҕэ аппаччы ууран баран, оччоҕуна үрдүгэр кыһыл хаан, убаҕас хаан тахсар. Ону баһан ыланнар хаан оҥороллор. Синньигэс оһоҕоско куталлар уонна буһараллар. Үрэн көрөҕүн, оччоҕуна тэстибэтэх буоллаҕына кутаҕын. Уонна үүттүүбүт. Улахан аҕаны. Үс. Суох. Баһаҕас Үс кыһыл биһиги. Оргуйа турар. Тустубут. Тутан көрдөххүнэ кытаанах соҕус буоллаҕына вилканан анньан көрөҕүн. Оччоҕуна убаҕас сүмэһин тахсар. Так, еще вопрос берен ехать. диэн хайа Биир өттө кымньыылыах өттө диэн. Дьэрэ ону баһарбыттара хайа өттөлөр эти? Аттаныах өттө диэн хайа өттө? Хаҥас өттө. Ота кымньыылыах өттө? Уҥа өттө. Өттө. Ол аата аттаныах илин атаҕар наскылаах диэхпит сөп. Ол аата хайа атаҕар буолар туохтаах? Хаҥас илин атаҕар уже оҕото наскылаах. Так. Сылгыны дьүһүннүүрбүтүн саҕалыырбыта хайдах кыра бирэнээктээх буолуохтаах. Онно хайдах бастаан хантан саҕалыырбыт? Дьэ, биир кэмэ кимэ туран эппиэттээн. Бүгүн туһахтатын так уонна хараҕа хайдаҕый туох-туохха онтон ол кэннэ ханна тиийэрдий сиэлигэр кутуругар хайдах сиэллээҕий хара сиэллээх дуо хардачаах сиэллээх дуо Ол кэнниттэн атахха киирэбит, атах кэнниттэн уопсай түһүмҥэ тиийэбит. Оннук. Быырпах оҥоһуутун билиэхтээхпит. Кыргыттар хайдах оҥоһулларый быырпах? Вероника этэ. Үс литр быырпаҕы барга дьэ төһө-төһө булабыт? Биир банка Сэмэй үлэ биир стакан сымыйга, икки стакан суораты, икки гаммыр икки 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 литрэ уу оргуйбут сойбут уулаах кутабыт уонна муос ытыгынан муос ытыгынан Үчүгэйдик утуйабын. Тохтоон баран 80 чаас туруоруллар. Бытархай хабахтар тахсыбыт буоллахтарына өссө утуйуллар. 4-5 чаас эбии туруоруллар. Уонна туох туһалааҕый киһи доруобуйатыгар сэрэх кимэ киэрэ? Сылгы этэ тугунан туһалааҕый киһи доруобуйатыгар? Устарын суруйа. Уонна хааны элбэтэр. Туох араас сыалар араас аҕалыттан үөскээбит сыалар буоллаҕына киһи аан сүрэр тымырын эркиннэригэр бөлчөгөрдөрү үөскэтэннэр харгыстыыллар. Онон сүрэх наһаа улахан ноҕуруускаланар хааны үтэйэн ыытарыгар. Ол бөлчөгөрдөрү буоллаҕына сылгы ыата суурайан таһаарар. Онон атеросклероз диэн ыарыыны тымыр сүрэх ыарыытын кини сэрэтэринэн доруобуйатыгар наһаа улахан туһалаах. Оттон ыар буоллаҕына хааны элбэтэр норуотуморгияҕа хааны элбэтэринэн букатын суолталанар. Ити принципи курдук онон сылгыттан туох баара барыта туһаҕа турар. Аата дьэ уҥуоҕун кытта эппит. Оннооҕор муос туйахтара кытта туохха туттуллар диэбиппит дии. Муҥха, илим таастыгынан оҥороллор диэбиппит. Оннооҕор сыҥааҕын уҥуоҕа ити илиим этэр талты буолар. Онон сылгы туох баара барыта туһаҕа турар. Наһаа үчүгэй тириитэ, тыһа таҥас буолар. Ол иһин даҕаны дьэ бу сылгыны иитии тыа хаһаайыстыбатын биир барыстаах салаата диэн элбэхтик суруллар буолла. Аны туран особенно бу саха сылгытын этин хаачыстыбатын уонна бэйэтин наһаа тулуурдааҕын иһин атын омуктар бары интириэһиргииллэр, кэрэхсииллэр. Ол курдук өссө 1965 сыллаахха бастакы саха сылгыта республика таһыгар таһаарыллан үөскэтиигэ племенной үлэҕэ Казахстанынан диэн, Дальнай Востогунан диэн тарҕатыллыбыттара. Оттон французтар, японецтар буоллаҕына сылгы этин туох да наһаа доруобуйаҕа туһалаах аһылык быһыытынан сыаналааннар биһигиттэн элбэҕи сыл аайы атыылаһаллар. Аны өссө французтар сүүрөҥүйдүү буспут сылгы этин биһиги национальнай бүлүүдэбит диэн ааттыыллар. Өссө биһиги сахалар биһиэнэ буолуо дииллэр. Атын омуктар ити хаалын үлэбиттэр эти, тоҥ эти ити туохтаҕына сиргэлэр буолуохтаахтар диир этибит, онтукабыт буоллаҕына дьэ үчүгэйин билбиттэр. Ол иһин буоллаҕына дьэ өссө национальнай бүлүүдэбиттэн сүүрүгү сылгы этин ааттыыллар эбит. Ол иһин дьэ бу саха былгыта бэйэтин хаачыстыбатынан уонна бэйэтэ сүрдээх тулуурдааҕынан ханна баҕарар үрдүктүк сыаналанар. Бу атын омук дьонноро көрдөөҕө биһиэхэ республикабытыгар ыалдьыттыыр буоллулар. Тоҥ сылгы этин сүрдээн сөбүлээн сииллэр. Биһиэхэ соторутааҕыта эмиэ Америкаттан кэлэ сылдьар ыалдьыт кэлэ сылдьыбыта. Тоҥ сылгы этин наһаа үчүгэйдик сөбүлээн сиир, сылгы хаанын иһин барытын билэр, сиир аһылык эбит. Ити курдук билигин дьэ сылгыны иитии туһунан боппуруос киэҥник турар буолан эрэр. Онон саха киһитэ биллэн турар, оттон бу былыр-былыргаттан өбүгэ аҕаттан доҕор-атас оҥостон, ас-таҥас гынан ииппит сылгыбытын сибилигин эмиэ салҕаан иитиниэхпитин наада, кинини өссө үчүгэйдик туһаныахпытын наада. Онон бүгүн балачча иһин бу ыалдьыттарбыт кэпсээннэриттэн эһиги элбэҕи биллигит, көрдүгүт. Юрий Георгиевич кэпсиирэ эһиэхэ наһаа элбэх бу кинигэтиттэн көрдөхпүтүнэ манна наһаа элбэх интэриэһинэй дааннайдар бааллар эбит. Ону бу кинигэ эбит буоллаҕына олох аҕыйах ахсаанынан тахсыбыт эбит, эбэтэр буоллаҕына наһаа хамаҕатык ылыллан бүппүт киһи холобура бэйэбит олохтоону тиксибэккэ сылдьабыт бу кинигэҕэ. Ону эһиги уларсан бу ыал аҕыйах ыалга манна баар буолуохтаах, ону билэҥҥит ыламмыт уларсан аахтаххытына сүрдээх элбэҕи билиэххит, туһаныаххыт. Онон дьэ Юрий Георгиевич ыҥырыыбытын ылынан кэлэн ыалдьыттаан биһиэхэ элбэҕи кэпсээбитигэр махтанан тураммыт, дьэ сылгыга сааһын тухары үлэлээн сыратын биэрбитин сыаналаан тураммыт, Дьөһөгөй Айыыһыт харыстыар аҥардьылыы сырыттын, куккун-сүргүн бөҕөргөттүн, уһун үйэлээтин диэммит уонна бу кыра чорооммутугар толору биэ кымыһын кутан иһэ сылдьар курдук санаан дьэ доруобуйан тубустун диэммит оҕолорбут оҥоһуктарын туттарарбыт.